le féticheur nu qui courait après son pouvoir et ses caleçons. Dans un petit village africain où la chaleur et les ragots circulaient plus vite que l'électricité, vivait un féticheur redouté. On disait qu'il parlait aux ancêtres, mangeait des cailloux pour lire l'avenir et pouvait faire pousser des cheveux sur un crâne rasé rien qu'en éternuant. Mais ce féticheur avait une faiblesse. Lui et l'eau n'étaient pas amis. Il détestait se laver. Seulement ce jour-là, il faisait tellement chaud que même ses gris-gris transpiraient. Il prit donc la décision historique. Aujourd'hui, je vais me purifier au marigot sacré. Arrivé au marigot, il posa soigneusement ses habits. Un vieux pagne mystique, une petite culotte fétichée cousue avec des poils de lion et une écharpe qu'il appelait la langue de l'esprit. Tout nu, il entra dans l'eau, chantant des incantations. Esprit des eaux, lavez mon aura, chassez les mouches et la sueur de mon corps divin. Pendant ce temps, un voleur du village, qu'on appelait le four, passait par là. Il vit les habits posés. Curieux, il s'approcha, reconnut les vêtements du féticheur et dit « Hé, voici les habits de l'homme qui transforme les cafards en agents secrets. Si je les vole, peut-être que je deviendrai invisible. » Sans réfléchir, il ramassa les habits et courut. Le féticheur sortit de l'eau quelques minutes plus tard, tout propre et fier comme un paon. Mais plus de vêtements. « Mes habits sacrés, mes pouvoirs mystiques, ma culotte de lion !» Il se mit à crier. « Qui a osé ? Esprit du marigot, arrêtez le voleur !» Mais les esprits étaient déjà partis à la sieste. Sans choix, il se lança dans le village, nu comme un bébé possédé, courant derrière le voleur, avec un bâton à la main, criant des sorts. « Que ton caleçon prenne feu! Que ton pied glisse sur une chèvre !» Les villageois, eux, pleuraient de rire. Une vieille femme dit « Aujourd'hui seulement, on saura si c'est le féticheur qui est puissant ou juste bien bronzé. » Finalement, le voleur tomba dans un fossé, étouffé de rire lui aussi, car il avait mis la fameuse culotte du féticheur à l'envers. Et il s'était mis à parler une langue bizarre. Gra, bala, mbala. Depuis ce jour, plus personne n'osa voler le féticheur. Et lui ne se lava plus jamais, par précaution spirituelle. Souhaites-tu que je transforme cette